Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Kekelengen Tuhan, mari sibengketi kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Sexagesima, e me wari pe-60-ken, ntah pe minggu si terakhir, ope kita bengket ku bas minggu-minggu Pasion ras Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia, naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang ras senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si setia. Mari radu ras kita kerina tedis, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 278, Kitab Ende-enden 278, ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Anak Jesus Kristus, si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, lanai ia melehe. Ise tek man bangKu, lanai ia muas. Palasken Kitab Johanes bindu 6 ayat 35. Guna kata enda, mari ka sipuji Tuhan Dibata, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 169 ayat 1 sada siendeken. Alu mehamat man bandu perpulungen, banci kam kundul. Yesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran, gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Yesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam kap setia ngkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Yesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, arah ende-endenta 374 ayat 1 siendeken. Turang ras senina, Yesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ate Dibata e sedekah enda? Guna kata enda, mari sibenaken bas paksa teneng. Yesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda ngkelengi temanta manusia? Paksa teneng siujungi, marilah siakuken dosanta, dingen sipindo pengalemi dosa i dor Dibata nari, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 222, ayat 1 siendeken. Alu mehamat ipindoken man banta perpulungen, mari radu ras kita tedis. Meriah kal ukur Dibata, adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosa nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 269, ayat 1 saja siendeken. Alu mehamat man banta perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas 1 Korinti bindu 9, ayat 16 seh 23, bagenda Kata Tuhan. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e, sebab terpaksa kap aku, janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min ndai milih Dibata e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin meritaken Berita Si Meriah e sada keharusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si iendesken Dibata. Kai dage upahku? Upahku e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge, aku labo budak ise pe, tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak ndat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi bage kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bage ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia ndat aku. Aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e, bage me pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa. Bage ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka ia aku i teruh Undang-undang Dibata, sebab situhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bage ia e ka aku, gelah kudat ia. Aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin, bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah e. Siberem kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken kata Dibata, janah guna sada e, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Reh kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. Wari Minggu si badia enda, iberekenNdu ka kesempaten man kami jumpa ras Kam, janah e me jadi kesangapen man kami, sebab kalak si banci jumpa ras Tuhan, e me tuah si mbelinna kal. E maka Bapa, bas kesempaten enda, ibengketi kami me perpulungenNdu, Minggu Pasion si peduaken. I je erlajar kami, Tuhan, uga Kam ngalaken kiniseran, i bas nehken keleng ate man kami. Ajari kal kami, Tuhan, gelah kami pe ngasup ka kami nggengken erbage-bage tantangen, erpalasken keleng ate si enggo leben isuanken Kam man diri kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami mindo man baNdu. Amin. Mejuah-juah kekelengen Tuhan, selamat wari Minggu man banta kerina. Sekali enda jumpa ka kita i bas Minggu Pasion, i ja si eteh ras-ras maka Minggu Pasion enda selama pitu kali kari ku lebe kita erlajar uga Tuhan Yesus ngenanami kiniseran i bas nehken keleng ate. Tuhu melala jelma bas doni enda mbiar ia ngalaken kiniseran. Tuhu melala jelma bas doni enda mencoba menghindar dari kiniseran. Tapi situhuna, kenapa Tuhan menjalani itu? Apa rahasianya? Kenapa Tuhan memakai jalan itu? Kenapa Tuhan harus berjalan di jalan penderitaan? Ras uga maka Tuhan ngasup ngalaken penderitaan? Wari enda erlajar ka kita arah bahan Pustaka Si Badia si enggo ndai siogeken bas bagin pemena janah siumputi arah ogenta si peduaken. Ibuat i bas kitab Jesaya bindu 40 ayat 27 seh 31. Jesaya bindu 40 ayat 27 seh 31, bagenda kata Tuhan. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idahndu Tuhan, la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibata? La kin itehndu, la kin pernah begindu, maka Tuhan e la Ia me kap Dibata si rasa lalap, Ia me si njadiken doni enda ras kerinana. La pernah latih tah kote, ise pe la meteh kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih, iberekenna gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Kekelengen Tuhan, aku la kueteh tah lit nge pengalamenta bahwa dalam perjalanan hidupta melala kal perbeben penderitaan. Janah i bas perbeben ras penderitaan e melala kal pendapat jelma. Lit deba ngatakenca penderitaan e liah. Lit deba kalak ngatakenca maka adi mbue persoalenta sial. Lit deba kalak ngatakenca adi melala perbebenta la kita sangap. Kalimat-kalimat enda, adi kuakap, justru memperberat situasi, karena situhuna cara rukur me pencipta persoalan dan penderitaan paling besar di dunia ini. E maka wari enda, cuba sionggar-onggar pusuhta. Ntah lit nge ndia bas kita enda cara rukur si kadang-kadang banci menambah persoalen man dirinta. Sangap kita adi bas wari enda banci kari siangka bahan renungen enda, karena kita akan melihat betapa Tuhan yang menderita itu sebenarnya tidak pernah numpah padan, ras la pernah menyesal. Apa rahasianya? Si pertama lebe bas Minggu Pasion enda siidah ras-ras maka Tuhan itu datang ke dunia, tadingkenna surga, lang seh kal nge tabehna surga mungkin, aman kal nge surga. Malaikat kap ndu njagai ia, kai pe la lit jah kurang. Tadingkenna e kerina, adi menurut kitab Pilipi, aminna gia ia ermulia, erkuasa, ia bali ras Dibata, pemilik kerajaan sorga, pemilik dunia dan jagat raya, reh ia ku doni enda. Jadi seri ras kita. Mengambil rupa seorang hamba, posisi hamba pada masa Yesus lahir, pada masa Yesus hidup itu menderita. Dianggap tidak punya kelas, tidak punya status sosial, tidak diperhitungkan, tidak ada yang bela. Masa depan pun tidak ada. Dan dia mengambil rupa itu, bage. Mengambil posisi yang sama sekali tak enak. Padahal surga situhuna enak. Pertanyaanta gundari, kenapa begitu ya? Alkitab menjawab bahwa kerina proses enda yang dipandang oleh dunia ini sebagai proses penurunan martabat dan proses penderitaan-penderitaan yang ianggap sebagai sial, kurang sangap, kurang bermartabat dan sebagainya, ternyata dalam kehidupan Yesus itu berbeda. Apa rahasianya? Keleng ate Dibata doni enda. Ternyata keleng ate itu memperingan banyak sekali pergumulan. Ternyata keleng ate itu bisa merombak makna dari penderitaan. Ternyata keleng ate bisa memaknai segala sesuatu dengan cara yang berbeda dengan orang-orang yang tidak memiliki kasih sayang. Tuhan eteh nang maka jumpa ras jelma si la beres enda banci nambahi persoalan. Tuhan pe eteh nang jumpa ras jelma si nolak ia banci nambahi sakit gula, sakit jantung, hipertensi, naik turun asam lambung. Tapi, kenapa itu semua tidak terjadi pada Yesus? Itu karena Tuhan memiliki sayang, rasa cinta, ya. Jadi keleng ate akan merombak penderitaan itu menjadi sesuatu yang berbeda makna dan dampaknya bagi diri kita. Bahkan mate pe la man Yesus soal erkiteken kelek atena. Sementara kita lo padah lebe mate. La perkuanken kalak saja pe kita soal, la pe kita angkat-angkatken kalak soal enggo banta, kurang pe siakap terima kalak pendapatta enggo gula mehen tendinta, kurang kita perhitungken ras puji-puji kalak pe enggo latih siakap nggeluh. Lalu kenapa Yesus tidak begitu? Jangan-jangan hari ini adalah kesempatan bagi kita untuk berefleksi. Setiap hal si ialami Yesus tidak membuat dia menjadi pribadi yang lemah dan tidak pernah menjadi pribadi yang konyol. Sementara kita manusia, setiap tantangan bisa merombak, berubah dalam diri kita menjadi malapetaka. Persoalannya tetap sama. Kita, Yesus tidak diterima orang. Kita, Yesus la aloken jelma. Kita ras Yesus, banci jadi la angkatken jelma, la hormati jelma. Tapi dampaknya kepada kita dan kepada Yesus berbeda. Itu karena kualitas hati, kualitas jiwa, kualitas pikiran Kristus. Ternyata keleng ate adalah kekuatan terbesar di dalam menghadapi tantangan, seh maka penolakan, penderitaan, siksaan, cemoohan, dan sebagainya tidak mengubah esensi Yesus, tidak berdampak negatif pada Yesus. Kekelengen Tuhan, kuakap kam pe nanamindu nge rata-rata ya. Kita orang tua tidak pernah numpah padan tupung kita harus bekerja dari pagi sampai malam, kita harus tahan-tahan selera demi anakta, gelah ia sekolah, gelah mejile pendidikenna. Padahal, ya, dilatih siakap me hakta kang kita sekali mangani hasil rezekita, ya. Hakta juga itu kadang-kadang istirahat dengan cepat. Hak kita juga itu kadang-kadang untuk, ya, santailah gitu ya. Tapi demi anakta, kadang-kadang kita melakukan itu dan coba cek, tupung keleng ateta anakta, keleng ateta keluargata, la latih, bage. Dan itu tidak kita pandang sebagai penderitaan, bahwa bahkan kita bangga bisa memberikan cinta, bahkan kita bisa bekerja untuk mereka. Paulus, bas ogenta si pertama ndai enggo sibaca i bas kitab 1 Korinti, mengatakan hal yang sama. Paulus enda erkiteken kelengna atena Tuhan, erkiteken tek ia Tuhan, situhuna Paulus memiliki banyak sekali pergumulan. Melala tantangan, mirip ras Yesus, ia pe la aloken kalak, ia pe icemooh kalak. Ia dikucilkan, bahkan sering sekali disiksa dan dipenjarakan. Tapi bas ogenta ndai siidah bahwa Paulus tidak melihat ini sebagai malapetaka. Lang banci kap bagenda, "Ih, enggo latih kal kuakap erdahin, bagenda ka kualoken, enggo latih kal kuakap erdahin, bagenda ka kunanami. Mejingkat kal aku ku gereja enda, la ka kita aloken kalak e, ku rumahna kudahi la PJJ, ku rumahku diatena pe lang. Ia enggo pitu kali kudahi erdiakoni tahun enda, kita ingetsa pe lang," ninta. Dan Paulus tidak merasakan itu. Lalu kenapa kita perpulungen GBKP kadang-kadang justru kebaikenta, apa yang kita anggap baik, menjadi sumber malapetaka bagi kita? Kan lucu ya, bujur siakap banta tapi niksa tendinta. Benar siakap banta tapi nakiti hatita. Melumbar siakap banta tapi justru merendahkan martabat kita. Erkeleng ate ninta tempa banta tapi justru membawa penderitaan baru bagi kita. Jangan-jangan kita sedang ditipu oleh otak kita sendiri. Kita sebenarnya hanya memperalat yang namanya kebaikan dan cinta, tapi di balik itu sebenarnya kita terlalu banyak mikirin diri sendiri. E maka ula atendu mamang, justru melala kal jelma si erkata mejingkat ia nina erdahin gereja enda, em barisen sakit hatina. Justru jelma melala kal si iakapna ia ngkelengi GBKP, justru itu yang menjadi rasa latih bana. Adi lit kita jenda pandita tah pertua diaken, hati-hati kam. Ula kari nca kita dua, telu, empat periode jadi pertua diaken, justru e nambahi dosanta karena menurutta metunggung kita ndatken sesuatu, rikutken ciptaan otakta. Ciptaan otak kitalah itu. Mari hari ini kita belajar dari Yesus dan Paulus, nina bagenda, "Aku la budak ise pe, tapi kuizinken diriku jadi hamba dan budak bagi Kristus dan bagi semua orang." Kemampuan untuk menyetel pola berpikir sada enda adalah kemerdekaan sejati karena dia tidak mengharapkan apa-apa yang bisa menjadi sumber penderitaan. Dia tidak mengharapkan apa-apa yang bisa menjadi sumber rasa sakit bagi kepribadianna. Lang situhuna hakna kal e. Adi bage, banci kita erlajar arah Paulus wari enda. Jangan-jangan kita perlu memerdekakan diri kita dari hak kita sendiri. Jangan-jangan kita perlu memerdekakan diri kita dari apa yang kita anggap menjadi wajar bagi diri kita sendiri. Lang nina ise kak ndu la penting sialoken hakta. Nina ise kak ndu la penting sialoken si ulih terdahin. Tapi, jika dengan cara berpikir ini membangun rasa sakit, kuakap i je pe perlu kita erlajar. Teman-temanku kam anak dolu. Banci jadi latih kapndu jadi song leader. La lit ka serunggun mereken Aqua pe, gua tambah nge dosandu. Masa gara-gara Aqua itu tambah dosanta? Pala-palana ngkelengi Dibata, ya kelengi aja udah. Gelah ula ita sakit. Merdekakan dirinta dari semua perkara yang bisa membuat kita menjadi malapetaka bagi diri kita sendiri. Hebat kal Paulus. Labo aku budak ise pe. Kuizinkan diriku. Begitu ya, proses perizinan terhadap dirinya sebagai budak bagi orang lain, sebagai hamba bagi Kristus adalah proses kemerdekaan sejati. Dungna bage, enggo banci kari si tangkap prinsip kalak Karo si dekah. Si sakitna kal nggeluh enda e me erkiteken melala idola ngalo. Adi lit kam jenda teman kami ahli manajemen atau studi ekonomi, salah sada perusahaan bangkrut e me erkiteken melala piutang, melala ido langa teraloken bage. Dan itu bisa bikin perusahaan kita bangkrut. E maka usahaken ola kel lit piutang enda. Ula, artina boleh-boleh aja ya. Secara prinsip ateku ngatakenca, ula kal sempat lit idondu si erbanca sumber malapetaka man bandu. Ido e ya, apalagi utang. Ido pe jadi utang ulihi. Ula kal sempat lit idondu jadi sumber penderitaan, karena orang-orang yang tidak pentar akan membuat semua ido dan haknya menjadi sumber malapetaka bagi dirinya sendiri. Piga kita kak ndu jenda kalak tutus GBKP enda, tutus kak kita kerina. Tutus ku gereja, tutus engkelengi, tutus er-PI, tutus erdiakoni, tutus melayani, tutus membangun persekutuan, tutus nampati pembangunan gereja, tutus kita mereken sumbangan dan sebagainya. Itu keren sekali, tapi perlu sibebasken dirinta gelah ula arah ketutusenta ndai turah dosanta pagin. Cuba kak ndu Yesus. Dia tinggalkan sorga, turun ke dunia ini, kurang kai kap ndu e. Turun tahta, turun jabatan. Sekali pe la pernah kita idoina, sebab etah Yesus ngidoi enda adalah racun bagi tendinta sendiri. Oke. I bas kitab Jesaya, jungut-jungut kalak Israel. Teks kedua ndai khotbah Dibata, jungut-jungut Israel. Kenapa? Waktu ia menderita, enggo mulai peridoina Tuhan, ja kin Tuhan ndai, si sembah-sembah, ja kin Tuhan ndai. Gua maka pelepasna kita menderita. Kira-kira begitu ya. Jadi, carana ersembah man Tuhan enda ka dungna dalanna, ncedai pusuhna. Ndekah ia si sembah ngeneh ngonoh kai deba je, si puji ia si lalap. Ternyata menderita juga kita ini, terbuang kita ini. Lo tuhu Tuhan e, bage kira-kira. Padahal situhuna adi jujur kalak Israel, ia terbuang labo ban Tuhan la bujur, ban lat-latna nge. Dan lit ka kak kepe bage jelma. Ia lat-lat, tambah penderitanna, Dibata ka peridoina. Kam lit kang bage temanku anak dolu enda. Kita mekisat ku juma, jumata enggo peren, piah enggo tungon, pangani imbung, la ku tiga sinuan, la kin beres Tuhan sada tahun enda ninta ka, padahal kita ndai la sikap ku juma, bage. Atau kita ndai la umpamana ersikap menambahi pemeteh, nambahi pengetahuan persikapenta. Ce, suruhndu ka pandita ertoto gelah lulus kam dat pegawai negeri. Ma dat, la kin mantap toto pandita naka. Arah ja pe enggo lepak Dibata ndai kin pe lo lit kolekteta enggo galang naka deba. Aku belakangan enda, kira-kira beberapa tahun terakhir aku dahndu rajin ku kuta-kuta ya, nampati perpulungen, erban pupuk organik. Tahndu kai maka kucoba pernah nampati perpulungen erban pupuk organik. Dasarna bagenda, pernah aku ku sada kuta. Reh nina perpulungen, "Pendita, totoken sitik mejile wari. Totoken sitik mejile sinuan-sinuan kami, Pandita. Baru denga kami nuan cina ras tomat ras kentang," nina. Oke, totoken. Dung kebaktin singgah aku arah jumana, kebetulan bas mobilku ada selalu tiga alat pertanian, ngecek pH tanah, ngecek nutrisi tanah, dan ngecek kerapatan bakteri, bakteri positif dan negatif. Kulacak kapndu tanahna ndai, nol gizina, gua me kapndu penotoken di nol gizi. Ce la ka erbuah tomatna ndai, toto pendeta Krismas pe la mujarab nina, padahal tanah nang nol, begitu ya. Kadang-kadang salah kitanya, tapi Tuhan kita hajar. Ketadu nge ngkaratsa pucuk cinata, Dibata kapndu la sidahi ku gereja, jang kapndu logikane. Cinata nge ketep imbung. Kolta nge pangan ni ridap. Dibata si silahken. Adi sipikir-pikiri e, jumpa denga kapndu nalarte. Ijang kapndu logikana, cinata pan ketadu, Dibata teta ngilas. Ma terusna enda jadi alasan-alasan kenapa kita harus belajar lebih banyak, kira-kira gitu. E maka bas kitab Jesaya nina Dibata, peringetina kalak Israel, "Nakku, penderitanndu itu menjadi besar karena kam sendiri yang memiliki pola berpikir yang salah. Engkai kam jungut-jungut? Tempa-tempalah kam di ateku," nina. Bas kesempatan enda, Tuhan justru memberi kita versi kedua dalam menghadapi tantangan. Apa itu versi kedua? Nina bagenda, Tuhan e setia, erkeleng ate rasa lalap. Ini menjadi pelajaran bagi kita bahwa bukan penderitaan menjadi ukuran bahwa Tuhan bujur atau tidak. Ia tetap bujur dari awal sampai akhir, cuma bas perdalan geluh enda lit penderitaan. Dan ini kan seharusnya menjadi kekuatan bagi kita ya, bahwa penderitaan enda labo mengubah kesetiaan Dibata dari awal sampai akhir. Dibata itu setia, tapi ada pergumulan di tengah. Itu kan menjadi kekuatan bagi kita bahwa lit Tuhanta si tetap bage ya. Kecuali ndai Tuhan hadir dan tidak hadir tergantung penderitaan. Banci masalah banta. Hadir Tuhan adi kita aman, Dia tidak hadir kalau kita tidak aman. Enda kapndu, Ia setia dari awal sampai akhir, kelang-kelang ne lit penderitaan. Itu berarti kita masih punya pegangan di situ. Bicara nangkih tebing kita, lit i je nali pinter yang sangat teguh, dan di antara tebing itu kita punya pegangan yang bisa kita pegang, yang tidak berubah, begitu ya. Kalaupun tebingnya belum kita lewati, tapi minimal ada di situ yang setia jadi pegangan. Untungna, si jadi soal kita nge enda la setia i je. Peduaken, bahwa penderitaan enda pe iajak Dibata kita lewat kitab Jesaya menjadi kesempatan man banta untuk melatih otot-otot spiritualta. E maka bas kitab Jesaya nina bagenda, justru lagi kam menderita itu harus kerja, harus bergerak. Harus terus berkarya, jangan diam, bage ya. Adi siperdiateken teks nina bagenda, maka Tuhan e la pernah tunduh, la pernah berobah. Ma iberekenNa kin man kalak latih gegeh si mbaru, ma iberekenNa kin pembaharuan ketika kam ngelabuh. Kalimat enda situhuna ngajari kita, maka ibere Dibata banta gegeh, bukan supaya lari dari persoalan, bukan supaya lari dari tantangan. Justru kita ini akan semakin kuat ketika kita tetap aktif bekerja. Kalaupun mungkin penderitaan itu tidak ada, tidak selesai-selesai. Aku erlajar, aku pernah idahndu gasing, gasing ya, main gasing kita i tanah. Gasing itu akan menjadi seimbang kalau dia berputar terus. Tupung ngadi erputar nge maka mis meper-meper. Maka jalan aja terus, kai pe persoalanndu, mainkan aja terus, lanjut. Kai pe ning kalak e, lanjut saja. Kenapa? Karena ketika kita aktif melakukan kebaikan, itu yang membuat kita seimbang. Gitu. Aku lit ka tetanggata de rumahta Simpang Ketepul, lit je telu jabu Muslim. Muslim itu berpuasa di bulan tertentu. Adi kalak si puasa tapi la lit kegiatenna, i melihe lalap akapna beltekna, cekeok, cekeak, cekeok, lalap. Kalak pemalas enda mesukah kal melihe. Tapi kalak si erpuasa tapi banna dahinna narik motor ku juma, nampati nande bapa, la gejapna pagi-pagi asa kerebehen puasa dan nanti sore sampai pada akhirna. Kita tehndu kai maka gula mehen enda, sanga gula mehen e jungut-jungut ka, erkai pe lang, cirempu-cirempu, mandang-mandangi je pirasakta. Siteh nge mandangi enda secara psikologis itu adalah mengundang semua perkara buruk untuk terisi dan penuh pada kepala dan jiwa kita. E maka apai kam cepet kel jenda pepulung salah kalak e, situhuna iresmikenndu dirindu ras takalndu jadi embang pasiung kaban jahe, bage ingan sampah pas, bage. Dan banci kak ndu la latih siakap dinggo lanang ratah si betu-betu kari kena bas. Tuhan tak sempat itu. Dalam penderitaannya dia sibuk mencintai, dia sibuk mencintai, dia sibuk melayani, sama seperti Paulus. Sibuk ia ngelai. Man kalak Jahudi bage ka aku, e me teraksa ka erlajar jadi Jahudi. Man kalak si la Jahudi bage ka aku, merlajar ka nge mekin. Man orang si megegeh kinitekenna bage ka aku, berarti erlajar ka nge. Man kalak si merampak kinitekenna bage ka aku, berarti merlajar lap dahin Paulus seh maka la arapna seh me masana dan dia menjadi pribadi yang kuat. Poin berikutna yang sangat juga penting bas kesempatan enda menurut kitab Jesaya nina, kalak si ersada ras Tuhan, ia bali ras rajawali. Rajawali, ya. Enda keren e. Tehndu kai rajawali? Rajawali reh terna angin, semakin kuat dia. Lanai perlu pe bage-bage enda nina. Adi la lit min ndai angin maka enda-enda nina rajawali ah. Dosa lit nge angin maka slow saja. E maka kalak si bagi rajawali i bas Tuhan, justru angin kencang membuat dia makin rileks, dan itu perlu jadi pelajaran. Peduaken, rajawali enda i bas masana mirip ras nipe, kacilulun kari ia. Naktaken kari silu-siluna, naktaken tubina, sambar mbuluna. Mungkin untuk sekitar 2-3 bulan dia akan kedinginan. Mergeh kapna, mbuluna pe nartar, silu-siluna pe nartar, matana pe akan merabun sebentar, tapi setelah 2-3 bulan dia akan keluar sebagai rajawali remaja. Jadi ada kalanya hidup ini diizinkan Tuhan kita melewati penderitaan bukan sebagai sebuah siksaan, tapi sebuah proses untuk pembaharuan diri. Alu bage, bas dirinta pe lit terjadi penderitaan si alamiah dalam rangka menguatkan, mungkin ada penderitaan dari luar sana dalam rangka latihan pertendin. E maka wajar, bas Minggu Pasion enda, adi Tuhanta menderita, tidak pernah sebenarnya membuat dia tidak stabil, tapi justru tetap bekerja. Justru itu yang akan kita teladani i bas masa Pasion enda, penderitaan jadi sumber kekuatan, penderitaan adalah peluang untuk merenovasi, reformasi dirinta. Bage me akap kami, kata Dibata si banci isehken kami wari enda, mari si ikut jalan Tuhan dalam penderitaan, karena itu membuat kita dewasa dan kita akan diperbaharui seperti rajawali. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man bandu bas kesempatan enda, enggo begiken kami katandu, janah e me jadi gegeh kami i bas ngikutken Kam ndalani perbeben geluh kami i bas wari-wari si reh enda. Pemindon kami, Bapa, tetap dage Kam engkelengi kami amin gia megati kami enda kurang dewasa ras kurang setia ngikutken Kam. Tapi wari enda malem ate kami, i bas kelemahen ras keterbatasen kami, ternyata ada Tuhan yang setia, selalu mencari, melindungi, njagai kami i bas perdalanen geluh kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kita kundul. Semasana itanehken persembahen patahan bujurta man Tuhan, mari sidengkehken kata Dibata, jadi palas persembahenta nina, "Endeskenlah geluhndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Sanga kita nehken persembahen, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras sapat. Reh kami ngataken bujur bandu, o Tuhan, meriah kel ukur kami, sehat-sehat kami kerina, ibahan Kam i bas mentasi wari-wari, janah Bapa, bas wari enda pe meriah ka ukur kami, perbahan tetap iatanken Kam kami jumpa ras Kam, i bas kami erkebaktin Minggu, i ja gia cibal kami, subuk kami i rumah tah i gereja. Tuhan, kataken kami bujur, isehken kami persembahen kami man bandu, janah Bapa, bagi Kam enggo ngendesken dirindu pe man kami, kami pe erkomitmen erpadan maka kami pe makeken geluh kami jadi persembahen man Tuhan, guna engkelengi doni enda amin gia mbue tantangen, amin gia doni enda erpenulak bahkan tidak menghargai Kam, tapi la pernah Kam ngadi nehken keleng ate man doni enda. Bapa si ni Surga, bereken man kami gegehndu e, gelah Bapa bagi Kam ngaloken kami, kami pe ngasup ka ngaloken kerina perbeben-perbeben si lit i bas perdalanen kegeluhen kami. Bagi Kam engkelengi jelma, ajari kami pe gelah banci ibenaken kami engkelengi teman kami manusia si mungkin i bas kerina kinata perdalanen geluh kami, La kami ndigan pe banci bali i bas perukuren, i bas kebiasan, i bas perayaken. Bagi Paulus ngasup engkelengi encibalken erbage-bage jelma, perlu kal kami geger ras kepentaren si ndai idudurkenNdu man kami, gelah kami sebagai perpulungenNdu, si erdahin, ntah pe si ngelai i tiga, i kantor, ntah kami si erdahin i bas erbage-bage bidang pencarin, ngasup ka kami nehken si mehuli man kerina teman kami manusia. Bapa si ni Surga, totoken kami pe, gelah ituahiNdu pasu-pasuNdu bangsa kami, si paksana gundari bergumul nikapken tambar uga gelah banci masyarakat kami sehat-sehat. Pasu-pasu Kam presiden kami ras kerina tim kerjana, arapken kami Bapa banci lampas kami kerina dat bagin guna ndatken pergegeh si enggo isikapken negara kami gelah banci ka kami sehat-sehat kerina. Pasu-pasuNdu pe kerina serayanNdu belang-belang GBKP enda, pandita, pertua diaken, pengurus-pengurus kategorial, pengurus PJJ. Si Tuhan, bas masa-masa sulit enda, harus tetap kami ndarami dalan, uga necarken keleng ateNdu man doni enda, uga necarken kiniulin i bas situasi-situasi si paksana la bagi ukur kami kerinana. Itotoken kami pe Tuhan kerina perpulungenNdu, si paksana sakit, ibereken Kam tambar, ibereken Kam ketenangen, pasu-pasu Kam kalak si ngerawat ia gelah arah e kerina Bapa reh terna pinakit madani. Itotoken kami pe teman-teman kami si erdahin ngelai masyarakat, secara khusus bidang-bidang medis ras aparat keamanan, sehat-sehatlah ia kerina Tuhan, gelah reh buena keleng ate ras kiniulin banci ibahanna i bas kegeluhen enda. Bagem Bapa, i bas minggu enda pe erpengendes kami bandu, dahin kami secara pribadi, dahin secara keluarga, dahin perpulungen ras dahin gerejaNdu. Kam si masu-masu, gelah banci kami tetap ndahiken dahin si enggo iaturkenNdu man kami. Endam pertoton kami, Bapa, reh kami bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, seh masana kita melasken perpadanenta man Tuhan. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia, megenggeng Ia ndalani percuban gelah Dibata ermulia. Kami jadi saksiNdu, Ia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarNdu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia guna nanami kiniseran, guna keselamaten. Padan kami, Jesus. Lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasiNa erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi pindo kami gelah ibereNdu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ende-endenta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu si tep-tep wari, megenggenglah i bas mentasi kiniseran si reh man bandu, janah tetaplah saksiken kinitekenndu alu ndalanken si mehuli. Janah guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus, suling, terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa.